Camaun. Camaun tai ka sonoe ka. Ka muka ka lagèe plot dem. Oh, ka muka ka, ka lagèe jameun siren. Oh, bèk siren-siren tai ka. Oh, muka ka lagèe peudeh siren ni. Oh, nyoe. Ka muka ka. Hai, beugok kajak, mupa gob-gob, bèk lagèe ureueng pungo kajak. Ngoi gob pada kajak TikTok mantong beuklam idéh bak keudè kupi. Ka bunoe ka ku bak keudè, tapi, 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 tapi. Pane na yo. Ka eu maté gob-gob main game. TikTok ngo. Mai dong kupusalah, mai dong ke. Ilong ngon tengok pembayar. Mantong kadang ngoi na maté ke. Mai kah pu. Alah, maté lam game, maté kakak na. Lagu lé memang peugah haba. Apa dah, Yan? Jadi pengen kah putra lé jinoe? Pane na abang keu pengen jadi seleb. Nyan nyang ka mangai lom. Oh no. Apa seleb? Awak tukai sit zero. Pane na, iro ku galak ku lagèe nyoe, ayam pak beutôi. Pat, cikgu. Tak pernah cita-cita. Ayo, lagèe nyoe, lagèe seleb nyoe. Nyan, empat contoh barang nyoe. Oh, nyan ka beres ka edit lagèe nyan. Na awak lek nyan. Oh, mana udah peugah nyoe baru mulai nyoe. Karena duduk, alah, aduh. Merhot beres lagi muka dia kena. Pak mita lé kopi jauh ro. Tak wa ada kopi nyoe. Aduh, ibdang pih hana kopi nyoe. Hana thoi ajuk bi kopi. Jadi bunoe ka tika ro tak jauh. Alah, aduh. Mancara mano? Mancara. Jalan di buang deh. Kuja bak keudeh, bak thon tu kuja keudeh. Blang tu. Hang jih keudeh. Di pap ni manusia yang ngonggo je berat-berat dua. PKI melihat. Oi. Hai, PKI melihat nak rumah awak kah? Nyamban rakyat masyarakat Aceh kalau nyong. Hanya mau kebut pi. Igoh awak kupi awak ni Tuhan pakai. Oi, PKI melihat deh na. Nyam lagi kam dawa ham jam munang do. Foto ka jeuet ka edit. Oh, mi bak foto bèk katanya ngai. Oh, fotografer mantong abang ke undang ngai. Heeh, hai. Mi muka ka, nam kudeh pian. Lagèe muka Korea, ai jui. Heeh, lagèe muka Korea, hai. Igok mi foto, ha, aman bak edit, ha. Kheun muka gob lom. Muka roh lé lagèe hi Abang Wan idéh, ha. Nyang jak-jak samping jalan, ha. Alah, Camaun. Camaun tai ka sonoe ka. Ka muka ka lagèe plot dem. Oh, ka muka ka, ka lagèe jameun siren. Oh, bèk siren-siren tai ka. Oh, ai, muka ka lagèe peudeh siren ni. Oh, nyoe. Ka muka ka. Bukan, nyang ada deungoe plot dem, nyang ada deungoe peudeh siren. Tidak. Nyang menurut informasi tu, nyang meudawa pasti na sebab. Model plot-plot dem inan. Na plot dem inan ke pi na. Anak api. Nyang na tidak perlu pakai menduai. Hah. Itu punya aja bukan dua. Nyang kah nyang ada mendawa, hai. Cocok menang kah budi. Ayo, bukan mendawa dari bunoe kah. Dari deh gua tak kam dawa ngeh, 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 ino ke. Dah lauteun pi kam dawa, dah ya baba jalan motor dia, oh, nak thoi perik ke. Yo bukan mendawa ni dua. Pane na. Adoe lalong game yo. Ka peudaleh keulong ka, ka peudaleh keulong. Ikah ka peunoh ka goyang-goyang ideh mak kaji. Awak ka inoe hat kira aju nanggroe. Mantong ka meudawa masalah game TikTok. Alah, hong peugah habéh awak ka idong ho ubi yo. Nyang hong awak ka main lagèe ka meudawa meujam nanggroe ka keudah peurumoh awak ka idong aja mita kupi keudroe. Hai, pane awak agama syariah. Ayo. Iban man. Daripada nyang dua-dua kan, pengadam minta solusi bak ureueng gampông macam. Oh ya. Hai. Meunoe mantong. Meutelepon nak dalam nyoe. Nyoe sibra seumuro. Jeuet, jeuet. Hai, dah keran lagi, dah preh awak nyan den tu. Dah preh. Dah, awak anggota roh main bola tu. Main lagi uroe, hai. Wadah. Meukeulak peulak tu. Ya, awak bola ni kena ni. Bola. Tak minta iya leh, cukup gerah di kau. Kami berapa dua, sipak-sipak, lepung sipak. Bigok kena pekah kaki. Kah macam apa abang, baru sipak kena ni kan. Tak minta iya kena babak kerja sonan ni nah, untuk dia pinan ni. Sonan ni. Tak jauh utang ke nah, apa deh? Cukup jai utang, hana peue jak ayu, utang, utang ngon tu, dah lah, kan? Untuk dah fikir. Oh, ka boleh, ha. Nama aja aneuk muda balik pok pada. Ya, tak ya? Hai, pat na awai. Kiban ada solusi. Oh, nyoe ya. Tajak ya, deh. Hai, buka aja, hai, hai. Hai, bang, hai, ke warung ni, jalan pariai ho di situ. Pati kau awak kah dua tu? Anak ni muda? Na peureulèe, na peureulèe, oh. Hah? Alah, oh, masalah, oh. Apa awak kah beutôi, ya? Pane na, iro ko masalah TikTok, oh. Masalah TikTok. Pengen jadi seleb. Pengen seleb. Oh. Masalah TikTok, kan, pegang. Abang, memang yo, yo. Ah, itu yang wajib tak seleb, bro, yang bek PKH, betul. Ini tak seleb PKH. Nyan meunan. Nyan. Nyan. Ah, seleb-seleb TikTok, suah tamita informasi bak gob cit. Dah mungkin sidroe ta-upload TikTok menjera bunyi. Muphom bak lôn keudeh, Bang. Oh, nyo, ha. Ka deungoe bak kah? Ka deungoe muphom jih? Hana, kiban. Oh, kiban na peugah. Hai, hai, deungoe, Ayan. Oh. Kau kiban kan? Masalah TikTok, TikTok, ha. Lôn kabeh kupaham mandum TikTok nyan. Hai, droe pengen terkenal. Pengen terkenal. Berarti meunyo syarat pengen terkenal bak TikTok menurut ilmu solusi ulôn tuan. Berarti yang pertama, malèe beukureueng, muka beuteubat, nyan bèk meugaya ngon harta gob. Contoh, bèk meugaya, guna jih bèk cok harta gob. Meugaya ngon harta droe teuh. Al nyan nyang keupeuet, rumoh bèk bintéh lamang PKH. Nyan meunan pian? Ya. Nyan meunan? Ya. Lagèe lagu jinoe kheun, eh? Pokoknya tak peugah main di puro. Boleh, ya, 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 ayo peurumoh awak kah. Ka apa tu? Ka beutôi jih. Akhé buet tanyoe malèe. Ideh malèe, dinoe pih malèe tu. Nyan mandua awak nyan peugah beutôi sang. Alah, anjay PKH. Ha, tapi lom nyan TikTok gara-gara bantu kah. Malèe lôn-lôn. Anjay. Hai. Kiban awak droe ka jeuet keu peugah. Pane na droe ko? Ka jeuet nyoe keu droe ko. Meusti droe subscribe ko. Ya, ya, ya. Nyan donya mandum. Leubeh gèt tameungon lagèe biasa. Laju dah. Ya, ya, ya.